Bienvenidos a Toy Sonido. Hoy tenemos una caja de electricidad que vamos a abrir. Tiene un bote para sacar las pilas y para meter. Tiene un bote de color blanco. Parecen las muelas y los rackets. Un bote de color para su lengua. El tronco para su piel. Miren, esta es la parte del paciente. Y este para hacer los brackets. Este es un cepillo de dientes y unas pinzas. Este es para aplastar las muelas y los dientes. Este es otro bote de color gris. Bye bye.